Assalamualaikum semua. Di kesempatan kali ini kita akan menyambung pelajaran kita mengenai basic elektronik circuit dengan menggunakan Arduino. Di pelajaran yang lepas kita telah belajar basic menggunakan Arduino untuk menyalakan sebiji LED. Kali ini kita akan menyambung lagi dengan menggunakan push button. Okey, di sini saya menggunakan website Tinkercad dan juga circuit, dan kita akan, saya telah ada template untuk minggu lepas. Okey, kita akan buka. Okey, di pelajaran yang lepas kita telah belajar basic untuk menyalakan LED dengan menggunakan digital write kepada LED ini. Okey, untuk kali ini kita akan belajar mengenai digital read, di mana kita akan menggunakan push button ini. Kita akan push button, kita akan bagi signal kepada Arduino board ini. So ia perlukan digital read, dan juga apabila kita sudah read on, kita akan boleh pass digital write kepada LED ini untuk menyalakan dia. Okey, di sini kita ada komponen push button, dan juga kita ada breadboard. Okey, ini adalah breadboard. Basic breadboard, kalau dilihat di sini, semua ini akan bersambung. Kalau lihat, saya klik di sini, semua akan sambung. Ini juga akan sambung. Ini akan sambung ikut line setiap ini. Okey, kita akan continue. Kita akan letakkan push button di sini. Kita drag dia, kita letak di sini, dan kita akan ambil Arduino ini. Kita akan pasang 5 volt. Kita akan tukar power pada merah, dan juga ground ke negatif. Kita tukar color black. Okey. Kemudian untuk circuit ini, kita akan sambung daripada negatif ke push button ini. Tapi kalau dilihat di sini, ianya adalah short circuit, di mana kita perlu letakkan pull off resistor. Kita boleh ambil mana-mana saja pull off resistor. Di sini saya gunakan 1 kilo ohm. Ctrl C, Ctrl V. Okey, di mana nanti bila kita push ini, pull off akan tarik current. Dan juga di sini kita boleh sambung direct ke negatif, positif power. Okey, dia akan complete satu circuit. So bila kita klik ini, dia akan complete satu full circuit. Tapi kita juga perlukan satu signal. Okey, saya modify ini sikit. Okey, ini kita boleh tarik sini. Kita boleh pull, kita gunakan pin digital number 8. Kita akan connect ke sini. So bila kita push button ini, dia akan complete circuit, power akan jalan, dan dia akan berikan signal ke nombor 8. Oleh sebab itu, signal nombor 8 ini kita akan set sebagai digital read. So bila kita push, dia akan bagi high signal kepada pin nombor 8. Okey, kemudian kita akan ada LED ini, kaki positif ke. Okey, kita akan connect cathode ke ground, kaki pendek, dan yang kaki panjang ini positif. Anode kita akan gunakan seperti pelajaran lepas, kita perlu connect dengan resistor.
untuk avoid burn current melebihi 20 mA ke LED ni, kita akan connect ke pin 13. So saya ulangi semula. Nanti apabila current kita akan push ini, complete circuit akan on. So di sini akan ada signal dia bagi ke pin nombor 8. So kita akan gunakan digital read untuk check sama ada dia high atau low. Bila dia dapat high, kita akan set pin 13 ini kepada high untuk menyalakan LED ini. Okey, saya akan pergi kepada coding setup. Okey, kalau lihat di coding ini, kita ada basic template void setup dan void loop yang telah saya terangkan di pelajaran yang lepas. Okey, kita akan declare variable. Di sini kita ada int LED pin number 13. Okey, LED pin ini number 13, semicolon int swit switch pin pin number 8. Okey, kita akan ada set juga beberapa boolean untuk check dia punya state sama ada on atau off. Boolean kita akan check last button kepada low, boolean LED on kepada false. Okey, untuk initial sebelum menyala LED kepada false. Kemudian kita akan, seperti pelajaran lepas, kita akan define pin mode untuk setiap pin. Kita ada pin mode LED pin kepada output, sebab kita akan jadikan dia output untuk on kan LED. Dan kita juga ada switch pin pin mode switch pin kepada input, sebab kita nak check sama ada input yang dia provide high atau low. Okey, di dalam void loop ini kita boleh check, kita gunakan if statement digital read. Okey, selain bagi tahu kita akan nak read pin nombor 8 ini, switch pin nombor 8, switch pin. Okey, kita nak check adakah dia high, dan juga kita nak check last button adakah dia low state. Okey, bila kalau dia low, kita nak tukar LED on. Kita boleh gunakan exclamation mark ni untuk toggle sama ada kalau previous on, previous true dia jadi false, previous false akan jadi true. Kita akan check dia LED on, dan last button kita akan tukar state dia menjadi high. Okey, kalau case di atas tidak benar, kita akan check else. Kita akan tukar last button equal to digital read. Switch pin.
Kalau dia tak benar, kita cuma baca sajalah dia punya state dia. Okey, dan juga kita akan, bila dia dah check kat atas itu, kita akan digital write state kita punya LED pin lah. LED on. Okey, saya akan terang sekali lagi. Okey, untuk kali pertama, bila kita read digital read ni, sebelum kita tekan, dia akan low lah. Bila dia akan low, dia akan direct terus kepada sini. Dia akan loop. Ini low, last button ini low, LED masih false, dia akan false. Bila kita akan tekan dia punya switch pin ini kepada, dia akan check high. Lepas tu last button dia, kalau previous belum menyala, dia akan tukar yang ni kepada true. Ok, last button akan jadi high. Dia akan tukar ini kepada true, so dia akan menyala. Kita akan run simulation di sini. Ok, saya akan tekan. Ok, sekali pertama tekan dia tak jadi apa. Kali kedua tekan dia jadi ok. Ok, lihat di sini macam ada beberapa masalah. Bila saya tekan dia kadang on, kadang off. Ok, sebenarnya kod ini tiada masalah, tapi kalau kita check specification untuk push button, saya dah search sikit. Okay, untuk mechanical switch button ni, dia ada sedikit yang kita perlu faham, iaitu contact bounce, di mana mechanical switch ni dia ada sedikit delay untuk check dia punya stability contact. Makna kata pin ini perlukan sedikit waktu bila dia nak tukar state untuk check dia punya supaya stable contact. So kita perlu make sure kita read di bahagian ini saja. Macam mana? Jadi kita boleh delay reading itu agak lewat sikit, mungkin dalam 5 second macam itu, baru kita read reading ni. So kita akan sentiasa dapat read yang stable. Kalau pivot, kita akan read di kawasan ini, kadang on, kadang off. So kita tak boleh nak dapat yang stable punya connection. Jadi kita buat dalam kita punya program, kita akan read sentiasa delay 5 second. So dia akan read dalam kawasan state ini. Ok, kita akan continue balik untuk coding kita. Circuit sama, kita cuma tukar, ada letakkan delay function, itu saja. Ok, di sini kita akan tambahkan, kita stop dulu simulation. Kita akan tambah boolean yang baru. Boolean, kita nak check current button. Initial dia kepada low. Dan kita boleh create new punya function di bounce. Makna okay, boolean ini maksudnya kita akan return boolean, dan juga kita accept boolean last state lah ini. Dan kita buka braces. Ok, di dalam ini kita akan check sebab kita akan pass nanti state dia. If last, sebelum if ini kita akan check dulu current state boolean current equal to digital read switch pin. Ok, kita akan read dulu state yang sekarang. Kita akan compare. Kalau yang kita nak check itu last, yang kita akan pass nanti dalam ini, kita akan check adakah last sama dengan current state.
Ada salah type pula. Okey, kalau last tak sama dengan current state, baru kita akan delay dia. Maksud dia tak ada, dia ada tekan button lah. Maksudnya di sini kita akan delay 5 second. Lepas tu kita akan set current sama dengan digital, baru kita baca hak yang betul punya digital read. Okey, maksud di sini kalau ada tekan button baru kita akan delay, baru kita akan check yang betul punya result. Semana kita akan check dia kawasan yang stable sajalah, baru kita akan return current ini. Okey, so kita kena ubah sikit yang bawah ini. Bila kita dah dapat current itu, maksudnya baru kita akan check state ini. Kita sentiasa check current button dulu. Kita guna debounce kita punya code. Kita akan pass kita punya last button. Kita akan pass kita punya last button. So digital read tak perlulah, sebab kita dah digital read dalam debounce punya ni code. Kita cuma check current ini dia high atau low. Dan juga ini bukan last button, ini perlu current button patut kita check di sini. Kalau current button high, dia ada reading high. Kalau di sini last button ini low, di sini okey, ini sudah kita tak perlu. S pun kita tak perlu lagi sebab kita sudah so kita last button ini dia akan jadikan dia current button. Nanti saya terang lagi balik semula. Ini okey, saya terang daripada mula lah. Okey, function debound ini macam biasa kita akan buat dia independent function, di mana kita akan set sama ada yang kita nak pass itu, kita yang last state itu kita nak check kalau dia ada tekan button atau tak. Kalau dia ada, kita akan delay 5 second baru kita read supaya kita dapat stable punya condition. So di function ini sama. Bila ini kita akan check current button, maksudnya kita kena guna function debounce itu lah. Function ini kita akan read signal yang kawasan stable saja. Bila kita dapat signal yang stable di sini, kita akan check kalau dia high, kita akan tukar dia punya state lah. So maksudnya dia high tu dia ada tekan lah, kita tukar dia punya state. Dan juga last button mesti low lah kan. Okey, saya rasa kita akan check di sini. Ada function arrow switch pin not defined. Switch pin, okey, ada salah je. SWIT H. Okey, saya tekan di sini. Nampak dia stable.
Okey, mungkin agak susah untuk beginner pemula nak faham. Saya terang balik lagi sekali. Maksudnya untuk case push button ini kita perlu ada delay 5 second sebelum kita hit actual pin. Okey, yang ini kita boleh set macam-macam lah dia punya loop, macam mana kita nak set dia punya method. Tapi yang penting untuk push button mesti ada delay baru kita read ni yang actual. Sebab itu di sini kita always read yang dengan delay 5 second punya. Baru kita akan buat kita punya method checking di sini. Kalau tak, kita akan check yang uncertainty punya lah, yang tak betul, kadang on kadang off. So saya rasa mungkin setakat itu pelajaran kita mengenai push button. Kita perlu consider mengenai mechanical limit dia, debounce ini, debounce contact stability. Kita set dalam 5 second sudah mencukupi. Okey, terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.